Hamren pen Guwahati kacheleng Council a-bus ahir ingtangrak pen kachingkoi. Paipai achiklo nerkep arni Hamren pen Guwahati kacheleng Council a-bus registration number AS09AC9906 Guwahati pen vangbom ahut arni kangsam kethom ra achitim apor malom Amsoi Sivagundo pen vangchot along menmen tovar kekek along steering kahengno dak ajok ahir ingtangrak pen kachingkoi. Labangso along passenger do-an setame areng ahu kesopon abang ke avelang. Kopai keme menmen thengpi arong ketong longlok ajok alanglitum areng ahu keso abang ke jokponlo. Passenger do-an atum setame puthot akaprek a-bus alongsi dunthu longlo. Labangso adak atovar kehengno lapen kekek parpik ajok kaike setame lapuson kachetong nangdo-olo pusi alanglitum pen nangthandun. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. অ, গাড়ীখন মানে আহি থাকোঁতে কি হ'ল, চকাৰ এণ্ডটো খুলি গ'ল। খুলি যোৱাৰ কাৰণে এইখিনিতে মানে গছত লাগিল ৰ'লে। আৰু এইটো ৰাস্তাত একচুৱেলি ৰাস্তাটো খুবেই বেয়া, হামৰেংলৈকে খুব বেয়া। অলপ ভাল গাড়ী দিলে ভাল হয় আৰু, সেইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। গাড়ীখন ক'ৰ পৰা আহি আছে? গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছিলে। ক'লৈ যাব? হামৰেং যাব। হয়। কেইটা বজাত এইটো ঘটনাটো? এইটো আপোনাৰ 2:30মান বজাত হৈছে, 2:50ত হৈছে। আৰু পেচেঞ্জাৰ একো হোৱা নাই? তেনেকে একো দুখ পোৱা নাই। মানে নেক্সট গাড়ীখন আহিলে, আকৌ এখন আহিলে মানুহখিনি লৈ গুচি গ'ল আৰু। Aphi sini kevang, sini nang lang, kena bang. Muthote rong sing ta karjulong, Amsoi ha. Karjulong lang ke lason accident, lason 2 kilo along komat si meka kevang kelang. Gari kona pen si kevang? Gari ke Guwahati pen si kevang. 2:30 baji along. Ada kopine kopen gari vangbom lapuson system? Lapuson abang kene tat. Tin na dalo athema ghotona thengde mati ta. Ta dak monit kopine ke thangselang ke di? Thangselang. Passenger teman ta. Thangselang. Sorry.